Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie. Żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Panie Jezu, tak często nie dało rady. Nie dało rady wobec problemów mojej wspólnoty, rodziny. Pomóż mi znosić moje potknięcia i upadki, powracać po nich na właściwą drogę. Który za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, miłuj się nad nami. Któryś za nas cierpiał rany. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja czwarta. Jezus spotyka swoją matkę. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, błogosławimy Tobie. Maryję poznajemy poprzez nasze mamy. Przytulmy się teraz do naszych mam, tych żyjących i zmarłych. Mamo, jak dobrze być z Tobą. Maryjo, jak dobrze być z Tobą.